เชียงราย Naaiv zingh haiv oc, mbuo nyei ตลาดสด naaiv. อาหารทะเลทั้งนั้น เปิดแล้วก็กินได้ ไม่เคยกินนะ เพราะว่ามันยังไม่สุก ถ้ามันสุกก็ ตอนนี้ยังกินไม่ได้ใช่ไหม ใช่ พรุ่งนี้กินได้ละ ไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เปรี้ยว มันจะหวาน ๆ มันเป็นว่า แซลมอน เป็นเซียนฮ้อ เซียนฮ้อ ไม่รู้ ไม่รู้ Maiv biouv aqv. Yie bung nyei maah. Maaiz mingh bietv biouv aqv. Dongh lorz mv duqv biouv daaih bietv hnyouv. Daaih gauh jaaix nzengc mi'aqv. Maaih biouv lorqc. Biouv lorqc. Maaih biouv lorqc. Nor maiv oix. Aqv. กิโล 30 บาท หวานไหม รับรอง รับรองหวานนะ กินแล้ว ซื้อไปแล้วมันหวานนะ เอามาคืน Dauh maaiz ma'oix, ma'oix. 3 โล 100. Daaih. Cuotv hnangv mangc biouv gengh ka'lau ninh. Maa, dorh jienv dongh muangx. Maa, dorh jienv dongh muangx oc. Yungz youc nyei, baac jaax kuv haic nyei, youc daaih youc nyei. Nor. Mv baac maaih wuov nyei. มังคุด มังคุดนะ Nangc maaih lorqc, มังคุด. Mv deix naaiv waanc fai orqc? Waanc liuz biouv ครับ. Norm naaiv deix gauh sopv deix. Taux naaiv สวน ดอยตุง ga'louv. Daaih naaiv ndiaauc ดอยตุง naaiv. Mv buatc bueix niaa. ไปกินมาม่าอยู่ นู่น ชมไปนู่น จานเนี่ย Naaiv, naaiv oc, naaiv, naaiv daaih ziux daaih naaiv. Naaiv ticket. Naaiv ticket yie mbuo bieqc naaiv. โอเค คนหนึ่งกินมาม่าอยู่ Ok. Daaih ninh zoux duqv ndongc naaiv nangv aqv. Yangh jauv ndaauv nyei. Zoux norm ga'naaiv hnangv ndiangx naaiv, mba'naaiv hlauv hoc nzuqv. หนึ่ง สอง Yiem ndau deix, yiem naaiv gu'nyuoz zungv maaih hiuv ga'naaiv nzunc. ดอยตุง แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย. Dangh njiec taux ndiev orqc. Meih nqaapv fangx nor meih nyei maaih nyei ziux jienv naaiv. หนึ่ง สอง สาม โอเค Gaengh. Dangh. Naaiv. หนึ่ง สอง สาม Maaih samv yaangh yiem mbu'ndongx aqv. Meih mingh yiem mbu'ndongx aqv. Maa sueiz jienv naaic duqv gaengh dongz. Ok, mangc yiem bun. หนึ่ง สอง สาม Ok. Liemh haav zinh normh duqv nzengc. Ndiangx-gorn duqv nzengc. ดอกชมพู Maa njiec naaiv, meih mbuo jangx jienv nor, naaiv ninh maaih kamx nyei. Jangx nyei lorqc, ninh ngorngx jienv gu'nguaaz daaih naaiv, mangc, ninh jangx, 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 ninh mangc jienv nyei. Ov, se gaengh taux dongh wuov za'gengh wuov, gaengh taux za'gengh dongh wuov kuh mangc nyei dorngx ov, mbuo daaih ov. Hnoi. Yie bangc hiuv gorngv yangh bung naaic ndongc naaic, gorngv hiuv duqv naaiv njiec ndiev lorqc, naaic lorqc. Naaic duqv gorngv da'hnangv bung naaic faaux da'hnangv naaiv hnangv nyei. Manc-manc deix mborqv. Diuh naaiv hnyouv ga'naaiv naaiv. Hmei. Zong se, zong ndiangx aqv, diuh naaiv. Auv fai nyangx. อันนี้หยังนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นต้นนั่นน่ะ เขาเรียกโหลเดียงนี่น่ะ โหล เออ ไหว้สวัสดีก่อน ถ้าไม่เคยเห็นน่ะ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ไม่เห็นเขาบอกเหรอ Donx deix maah. Donx deix oc, mbuo yangh jauv sieqv haic ih zanc zaaix oc. Naaiv daaih ndongc naaiv laangh oc. Lomc ndongc wuov laangh hnangv. Ov, mbuo dungx ndorpc oc. Daaih nqaapv mbuo maaih. หนึ่ง สอง สาม Buangh lorqc. Hnoi ih zorqv cuotv nzengc aqv. Ov, mv baac jiex naaic mv nqaapv lorqc. Ih hnoi daaih ninh mbuo mv nyiemv jienv daaih lorqc, ninh mbuo jatv jienv daaih ih hnoi. Lamh deix taux lorqc, mv baac yangh jauv daaih go nyei. Jauv daaih go nyei se daaih taux naaiv. Wuov taux ndiev naaiv daaih nyutc jorm nyei mangc daaih. Ih mbuo mbuo gaengh taux nzueic nyei dorngx niaa, jangv naaic. Zoux suonv daaih ga'naaiv heuc hnyungv naaic. Aa, njaeh naaic mv zeiz dongh yie mbuo deic-bung nyungc njaeh nyei. Daaih, fangx ginx-nqaang daaih, cingx nor. Mangc naaiv buatc, หนึ่ง สอง สาม Naaic siepv nyei, ninh mbuo cuotv ndiev nzengc mi'aqv. Ih zanc mv gaengh maaih deix wuom, maiv nyei kuv zoux deix. Naaiv ninh mv gaengh maaih benx aqv. Ov, yie daaih mangc ga'naaiv biangh oc. Naaiv maaih mbiauz nyei, mv ganh dauh lov naaiv heuc nyungc naaiv. Mbuo nqaapv fangx daaih oc. มาคนเดียว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค พามาทำไม มาเล่น มาเที่ยว Naaiv maaih yaac benx da'mau nzengc, naaiv caaiv haic, da'mau, da'mau. Maiv lorqc. Mbiauz camv gorx. Jangx haaix laangh njiec naaiv, daaih mv laangh yie zungv ndiangx nzueic haic nyei. Ndiangx nzueic haic nyei. ปีนต้นงิ้วน่ะ ไม่อยากปีน ปีนต้นงิ้วหรอก ปีนต้นงิ้ว งิ้วอยู่ไหน ไม่ออกงิ้ว Dauh faaux gu'nguaaic faaux mingh tengx mbuo nqaapv fangx. Jiex jienv, นั่งลง ไปเลย Yangh nzueic haic ov naaiv. Ndoi dung. Ndoi dung mangc gaax jiex deix. Diem taah gaax fangx naaiv. Ov, duqv nyei laanh deix nziaaux maah. หนึ่ง สอง สาม โอเค มา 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 เอาอีกที อีกรอบ โอเค หนึ่ง Meih ngau gau zungv buatc biangh aqv. Mv buatc meih. หนึ่ง สอง โอเค Mangc buatc duqv go haic naaiv. Faatv zunc aqv. Naaiv jiex nyungc biangh nyei naaiv. Dangh oc. Dangh deix jaa yien yien deix. Nqaapv dangh fangx naaiv. Wuov biangh deix naaiv nzueic haic niaa naaiv. Biangh nzueic haic oc. Lorz dungz nyei biangh oc. Naaiv faav luangx. Nqaapv, go nqaapv. หนึ่ง สอง โอเค Gaax, bieqc naaiv gu'nyuoz mangc gaax maaih haaix nyungc. Gorngv duqv ndongc naaiv nzueic. Nyaah juotv, nyaah juotv lunx nyei wuov guaax diuh wuov. ดอกกุหลาบ deix naaic. Jiex nyungc ndiangx wuov biangh nyei wuov naaiv. ดอกจำปา deix naaiv, mv zeiz จำปา. Naaiv maaih จำปา, จำปา naaic jaax deic-bung maaih. Mv dauh da'naaiv njaapv fangx aqv. Jangx nyei. Nqaapv taux biangh ni, biangh ni, jiex naaiv, naaiv, naaiv. Naaic se torngv aqv. I, buo, feix. Daaih nqaapv fangx nqaapv kuv mangc phone hnangv. Duqv nziex laaix hnangv duqv laaix. Oc, หนึ่ง สอง โอเค. Nqaix wuov nyaah juotv hlo mv hlo? Nyaaic, gorngv nyaaic nyei, ninh gorngv nyaaic juotv nyei. Oc, faaux. Naaiv ndiev deix fai biangh gaengh ndongc haaix maaih ndongc haaix camv. Biangh gaengh maaih ndongc haaix nzueic. Zanc ninh mbuo zoux daaih gauh nzueic deix zinh ndaangc, maaih camv norm dorngx laangh nyei bun mbuo yiem. Ga'naaiv nzueic haic. Wuov jiex buatc jienv norm biauv naaic gorngv hungh maac nyei biauv naaiv. Mbuo bieqc naaic ziouc tutv nqoi heh, mv bun dangc heh bieqc, ziouc mbuoqc dangh jienv zaux naaiv. Deix zaau deix maaih lomh buatc deix mi'aqv, qaax deix nyiemz beiv nyei biangh naaiv. Yiem naaiv ndau dung loc, เชียงราย yiem jiex เชียงราย ndau dung. Ninh jorm yov hitv aqv. Tin jang hitv jorm hitv aqv. Nduoh nor hnangv baac ninh jorm haic oc. Gaav jangv nzueic nzueic. Faaux taux jiex jiex mbaiv nzengc mangc gaax. Maaih ziex nyungc biangh siqv baeqc maeng mbuov yaac maaih, yangh yaac maaih. Daaih saa gauh kouv zueiz jienv naaiv. Saa gauh kouv zueiz jienv naaiv. Deix i muoz caux ndiev yangh ga'naaiv jauv maiv faaux naaiv. Tov nyei. Jaax maiv ziauh naaic. Daaih nduqc dangh hnangv gorngv kouv nyei. Faaux cuotv deix hieh nqaapv yietc zungv naaic. Kouv aqv mbuo, yangh ga'jauv naaiv. Kouv nyei lorqc. Mv gaengh kouv naaiv. Maaih hnyouv maanc gormv, mv gaengh nyanc ndie. Mv maaih lom daaih ziouc nyanc njaaux lom tengx aqv. Ndiev dauh guangc ga'ndiev, ndiev dauh yangh jauv lorz mv baac jauv faaux. Mbuo ken ndiev ninh naaic beqv bun ninh ganh maaih maanc yangh. Naaiv dongh haih mingh haaix haih dorngc jauv lorqc, bungx ninh ganh mingh aqv. Bungx ninh ganh zuqc yangh jauv. Naaiv ndorm nziouv nyei, mv gaengh ziux. Gaax jiex deix nzueic gauh aqv, pingv aqv, mingh mv taux. Pingv aqv, mingh zueiz jienv jiex ndiangx-gorn naaiv niaa. Ndiangx-gorn laangh nyei naaic, mingh zueiz jienv naaic hnangv duqv. Nzueic haic oc. Mienh muoz, dieh hnoi mbuo buatc liuz naaiv daaih nziaauc deix oc. Gorngv mv hiuv jauv daaih nziaauc naaiv, mbuox yie tengx yie maaiz jienv cingx daaih zinh nyei dorh mbuo daaih nziaauc. Mbuo hiuv dorngx nyei. Biangh nzueic dingc aqv. Maaih ziex nyungc biangh mbuo deix mbuo buatc jiex nyei, maaih deix mbuo yaac mv buatc jiex. Naaiv jang zuangx daaih cuotv mv gaengh guenx naaiv. Deix wuov gox nyungc ninh mbuo nzaaux guangc aqv. Mv yie ninh zoux fioux njang nyei oc, liuz nzueic nyei bun mbuo wuov daaih nziaauc nyei mienh daaih nziaauc. Ganh dauh ziux hiuv mv hiuv naaiv. Gorngv nqorngv haaix jorm nzengc hiuv naaiv. Nqorngv jorm nzengc aqv naaiv. Nqorngv hom jorm nyei. Ziux ga'biangh aqv. Gaax jiex naaiv mbi zueiz jienv jiex oix dongz. Tengx ninh nqaapv dangh fangx naaiv. Ih hnoi mbuo daaih buo norm cie taux jiex daaih loh. A'hnoi daaih yangh huaav bung daaih gau, yangh wuov Mae Saaix bung daaih gau mv duqv jauv ba'laqc juiz haic, cie faaux mv duqv. Yie mbuo njiec ndiev zingh haiv mingh buoz yaac hmuangx liuz, ih hnoi yie mbuo gan bung daaih duqv aqv, faaux taux naaiv daaih loh. ວ່າຈັ່ງໃດສ່ຽວ? Ih zanc ninh mbuo zoux duqv daaih nzueic haic oc. Mv zeiz hnangv wuov zanc wuov maaih biangh naaiv maaih benx seix oc. Wuov zanc naaiv mv deix mbaiv naaiv mv maaih biangh oc. Ih zanc ninh mbuo zuangx nzengc daaih. Koi ninh zoux jienv taux jiex hungh maac biauv-ndiev mingh nor. Maaih deix ninh mbuo, dongh wuov gox daic nyei ninh mbuo baeng guangc zuangx siang-biangh. Buatc maaih ziex nyungc color nyei biangh mv baac ก็ยืนตรงดอกไม้เนี่ยนะที่เขาเดินมานะ บายบายก่อนนะครับ ดอยตุง เจอกันคราวหน้า เจอกันปีหน้า 2-3 ปี ก็เจอกัน ผมว่าเจอกันคราวหน้าดีกว่า ไม่ต้องปีหน้า ไม่รู้ปีหน้ามาทันไหม แล้วเราก็ 2-3 ปีก็เจอกัน Bye bye dangh ndaangc oc, ดอยตุง aac, yie mbuo nzuonx aqv, dieh nzunc mbuo daaih aengx daaih nziaauc jiex. เขาลงไปแล้ว ไปลงไปนู่นแล้ว Dieh nzunc mbuo aengx daaih siang-nziaauc jiex oc, nzunc yie mbuo nzuonx aqv. Nziaauc mbuo naaiv hnangv. Ziangh hoc mv maaih gaux daaih. Gorngv mbuo oix mienh muoz oix daaih nziaauc naaiv mbuo ganh daaih oc. Daaih nziaauc naaiv mbuo ganh buatc aqv. Yie mbuo ziux video naaiv se duqv buatc deix. Mv hnangv mbuo ganh dorh jienv mbuo nyei m'zing daaih taux mangc naaiv gauh duqv buatc longx. Muonh aqv, caux naaiv. Muonh aqv. Yuoqv yuoqv kouv oc. A'hnoi faaux gorngv jiex haaix sin sui nzengc. Diev yangh wuov, yangh wuov Maiv Saaix daaih mv duqv wuov, mbuo mienh muoz zinh maanc mv duqv yangh Maiv Saaix daaih oc. Gorngv mbuo daaih ndau dung zuqc yangh ndiev wuov Chiang Rai mv bung daaih hnangv oc. Yangh Maiv Saaix mingh mv duqv juix houx oc. Hnoi yie mbuo mingh gorngv mv duqv, mbuo da'nqaang njiec, sie faaux mv duqv, gengh se mv zeiz hungh hec, faaux mbong juix haic. Muonh naaiv mbuo, zieqv dorn naaiv. Bye bye dangh ndaangc oc. Mienh muoz aac, dangh yie mbuo aengx mingh haaix norm dorngx daaih aengx ziux bun meih mbuo mangc oc. Bye bye mbi. Bye bye ndoi dung. Bye bye, Chin. Bye bye. Bye bye. อ้าว โบกมือลา บ๊ายบายก่อน จะปิดฉากแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย Bye ndaangc oc mienh muoz.